Цӕгат Ирыстоны дзюдоисттӕн фӕзынд ног фадӕттӕ. Ныхас цӕуы 40 ӕм скъолайы цы фӕсивӕд тренировкӕ кӕнынц, уыдоныл. Ӕрӕджы дӕр ма сӕ агъуыст уыд ӕдзӕллаг уавӕры. Дзюдоисттӕ ног фадӕтты куыд архайынц, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Спортсментӕ дыгӕйтты адих сты ӕмӕ архайынц кӕрӕдзи абырсыныл. Ахсджиаг у ма ӕвналын бӕрзӕймӕ, уыимӕ ма нӕй къухтӕ, къӕхтӕ ӕмӕ сӕрӕй цӕвын. Йӕ ныхмӕлӕууӕгыл фӕтых уӕвыныл архайы Хӕдарцаты Азӕмӕт дӕр. Лӕппу дзюдойы йӕхи нырма афӕдзы бӕрц йеддӕмӕ нӕ фӕлвары, фӕлӕ фидарӕй зоны, бӕрзонд къӕпхӕнмӕ кӕй схиздзӕн. Мӕн фӕнды дарддӕр куыд рауайдзӕн, афтӕ, фӕлӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй олимпийский чемпион уон. Ӕрӕджы дӕр ма 200 спортсменӕй архайдтой бынтон ӕндӕр уавӕрты. Агъуысты сӕр уыд ӕдзӕллаг уавӕры. Къӕвдабонтӕ ӕдзынӕгыл ахуыр уыдысты. Нӕ дзы уыд вентиляци дӕр. Афтӕ уымӕл уавӕрты къултӕ райдыдтой хъуына кӕнын. Фондз азмӕ агъуыст хъуынайы бын фӕци. Ӕххуысы курдиат бахастой бынӕттон администрацимӕ. Общим советом родителей Ныййарджытимӕ иумӕйаг уынаффӕ рахастам нӕ администрацимӕ ӕххуысы фӕдыл бацӕуын, уымӕн ӕмӕ нын нӕхи хардзӕй агъуысты сцалцӕг кӕныны фадат, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ уыд. Сергей Меняйло ӕмӕ Милдзыхты Вячеслав нӕм се ргом раздӕхтой, цалцӕггӕнӕн куыстытӕн администрацийӕ рахай кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Афтӕмӕй ныр нӕ сывӕллӕттӕн нал тӕрсӕм, бацӕттӕ сын кодтой аккаг уавӕртӕ ӕмӕ сын бузныг зӕгъӕм. Сцалцӕг кодтой агъуысты сӕр, ӕвӕрд дзы ӕрцыд вентиляци дӕр ӕмӕ хъарм уӕлдӕф циркуляцигӕнӕн. Уый та уӕлдай хъӕугӕ ӕмӕ ахсджиаг у зымӕгон. Сывӕллӕттӕ ӕрбацыдысты, мӕ изӕрыздӕм уже хидӕй ацыдысты хӕдзӕрттӕм, хӕдзармӕ куы цыдысты, уӕд фӕндагыл ныссалдысты ӕмӕ ну, фӕрынчын сты, стӕй залмӕ дӕр бацыдысты уже зал дӕр ахӕм тынг тӕвд нӕ уыдис, нӕ нӕм уыди ахӕм отопление ӕмӕ вентиляци ныр нын скодтой. Уыцы уый тыххӕн загътам подрядчикӕн Сокуровӕн, ма ныхас кодтам, ӕмӕ Сокуров загъта, ахъуыды кӕндзыстӕм, мӕн скодтой вентиляци с подогревом, ӕмӕ ныр хъарм воздух ӕрбацӕуы, зымӕджы скӕндзыстӕм ӕй, ӕмӕ уыдзӕнис хъарм воздух ам. Батарейтӕ уыйбӕрц нӕ фаг кодтой, ныр вентиляцийы тыххӕн уже заудзӕн дзӕбӕх, ӕмӕ сывӕллӕттӕ уже хъуамӕ ма рынчын кӕной. Ӕмӕ кӕд цалцӕггонд агъуысты дзюдоисттӕ нырма цалдӕр тренировкӕ йеддӕмӕ нӕ арвыстой, уӕддӕр сын, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зынгӕ фенцондӕр. Улӕфын дзӕбӕхдӕр у ӕмӕ тренировкӕтӕ кӕнӕм хуыздӕр. Ер нын дзы воздух дӕр и, рухс дӕр нын дзы и, алц дӕр нын дзы и. Ремонти размӕ адтӕй лӕгъуздӕр, ку нӕ адтӕй фӕрстӕбӕл ма тӕвдӕ адтӕй хъӕбӕр. Нур ба ремонт ку скодтонцӕ, фенцондӕр ӕй хъӕбӕр берӕ. Фӕсивӕд ам фидарӕй зонынц, ног уавӕрты, ног ӕнтыстдзинӕдтӕм дӕр ӕнцондӕр кӕй у тырнын. Калоты Дзерассӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.